Nevreme koje je pogodilo Hrvatsku i Sloveniju kasno sinoć stiglo je i do Srbije. U mnogim opštinama i gradovima načinjena je velika materijalna šteta na objektima, automobilima i poljoprivrednim usevima. Pojedini delovi zemlje bili su bez struje, a jak olujni vetar nosio je drveće, kontejnere, ograde, krovove kuća i zgrada, a u Beogradu je oborio kran. Nevreme je stiglo u Paraćin posle 21 čas, a mnogi građani su delili video snimke na društvenim mrežama o stanju ulica u kojima se nalaze. Jak vetar je lomio grane, obarao crepove sa krovova, u centru grada je oborio i kiosk za brzu hranu. Vatrogasno-spasilačka jedinica intervenisala je u Gloždačkom vencu, a u naselju Jagodnjak olujni vetar je srušio limeni krov. Prema podacima portala PN Meteo, udari vetra u Paraćinu iznosili su blizu 24 metara u sekundi. Oluja se smirila posle 23 časa, a posledice su i tekako vidljive. Ni u Ćupriji i Jagodini nije bilo bolje. Neki delovi grada bili su bez struje par sati u toku noći, dok okolna sela struju nisu imala do jutra. Ulice su bile pune slomljenih grana koje su iščupane sa drveća i crepova sa krovova. U odnosu na pojedine delove Srbije, Paraćin i njegova okolina su još i dobro prošli.